Shalom, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. I ja pe kita ringan, salam sehat man banta kerina. Mari ersikap kita si bengketi ibadah PA-nta i bas minggu enda alu ras kita muji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 222. Direhkenca percuban. Direhkenca percuban, Tuhan Yesus si ngkelenisa, tambah tindih-tindihsa. Minter pindo gegeh barang. Tuhan Yesus si ngkelenisa, i bas kerina paksa geluhta. Terpindo gegeh bana, susah ntah senang gia. Senina-senina Mamre, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur, Tuhan, i bas Kam enggo engkawali kegeluhen kami seh ku bas paksa enda, banci denga kami lit i bas mejuah-juah, aminna pe kami lit i bas keadaan si dem kearun ate, erdandanken pandemi COVID-19 si langa mundur, si langa surut i bas kami nari. I bas si e Tuhan, Kam ngenca gegeh kami, ras kami enggo sikap guna jumpa ras Tuhan arah KataNdu si begiken kami, mindo kami Tuhan, Kam si mpengasup kami, guna ngangkai terlebih ndalanken KataNdu i bas wari enda. Ngerana Kam Tuhan, pakekenNdu kemahenNdu si meteruk enda, gelah tuhu-tuhu KataNdu iangka kami, ngasup kami ndalankenca. I bas gelar Tuhan Jesus, aloken Kam pertoton kami. Amin. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi palas renungenta arah PA Mamre i bas minggu enda, e me ibuat i bas surat Jakup, ntah pe Jakobus, bindu 5, ayat 10 ras 11. Jakup 5:10 ras 11, bagenda Kata Dibata. O seninangku, ingetlah nabi si ngerana nai i bas gelar Tuhan. Usihlah saber atena ras kinigenggengenna i bas ngenanami kiniseran. Sikataken malem atena, erkiteken megenggeng ia. Enggo ibegindu kerna saber ate Job, bage pe ietehndu maka dungna isampati Tuhan ia, sabap Tuhan e perkuah dingen dem keleng ate. I jenda sehna ayat pustaka si jadi palas renungen man banta. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas kondisinta genduari, kerna saber ate ntah pe megenggeng, enda sada hal si ibutuhken kal. Sada karakter, sada biak si sangat-sangat iperluken i bas kondisinta genduari. Janah temanta pe ngerana kerna saber ate i bas kiniseran. Kerna sabar ate enda pe enda bagin salah sada dari sekian karakter Yesus. Sifat karakter Yesus. Piga-piga minggu enda kita enggo ercakap kerna karakter Yesus si arus jadi karakter Mamre. Senina Mamre, sabar ate e me salah sada karakter si iperluken khususna i bas paksa kita ngalaken, kita menghadapi perbeben. Perbeben atau pergumulan, kiniseran. Sabar ate iperluken, sangat-sangat ibutuhken. Ras uga upaya, uga carana maka kita banci megenggeng, banci sabar ate, enda kuakap si perlu ituriken, si ituriken arah perikopta enda. Megenggeng, ya, sabar ate sangat diperlukan. Adi kita lit i bas persoalen si mberat, murah turah kai si gelari merampus, emosi, ya, si memicu kita ku bas situasi, ya, penyakit darah tinggi, ya, sakit jantung, kolesterol pe mungkin ras dungna stroke. Enda akibatna adi la kita megenggeng, adi la kita sabar i bas menghadapi persoalen. E maka setiap saat sabar ate enda iperluken. I bas kerina situasi, kerina paksa, kerina ingan. Umpamana, katakenlah, sanga kita i kantor, sanga kita i rumah, sanga kita i bas perdalinen, murah ras banci kita hilang kendali. Terutama kuakap pengalamenta kerina lit. Uga kita la sabar i bas paksa kita mengendarai kendaraan i jalan umum. Lit sidah megati, termasuk kita pe mungkin, enggo pe lampu merah si terobos. La pe jalurta, ya, bebas kita, ate-ateta milih jalur lalu lintas sesuka hati. Maun-maun kita emosi man kalak si nyerempet kita, ras rebanna enda peturah. Ya, adi la kita sabar ate, ya, kita banci stres, banci naik darah, ras rebanna. Senina Mamre, surat enda itujuken Rasul Jakup man perpulungen si asalna kalak Jahudi, si lit i bas perantauan, si nigelari kalak Kristen Jahudi diaspora. Ia lanai i Jerusalem, tapi ia enggo lawes ku negeri-negeri si deban, erkiteken penganiayan, erkiteken tekanen-tekanen si lit man bana, maka ia lawes, ya, ku segala penjuru guna nelamatken dirina. I bas kondisi tekanen si mberat enda, man kalak Kristen asal Jahudi, ras ia ndatken tekanen enda erkiteken kalak Kristen Jahudi enda mberitaken berita keselamaten si tentu la isenangi oleh doni enda. Akibatna ia itekan, ia ianiaya ras debanna. I bas si me, i bas keadaan si bage me, Rasul Jakup mereken pergegeh. Maka, ya, nehenlah, ya, uga nai nini-ninindu, uga nai piga-piga tokoh si, ya, bertahan i bas kinitekenna, ras la ia celus i bas kinitekenna. E maka, iajuk Rasul Jakup gelah perpulungen si lit i Marparmerap enda iajuk gelah tetap erpengarapen, tetap megenggeng, sebab Dibata si nampati ia. Enda inti ajaken surat enda. Guna si e lit telu usihen, telu pendekaten si ibahan Rasul Jakup, iturikenna lit telu contoh. E me, pertama, bagi sekalak perjuma, enda i bas ayat 7 nari. Uga sekalak perjuma megenggeng, saber ate, ya, bertekun, nimai musim udan reh, nimai page si nisuan turah, ras nimai musim rani. Si isuanken e hanya bibit benih. Sekalak perjuma labo ietehna uga proses perturahna. Tapi i bas ia nimai rehna musim udan, seh ku bas masa peranin, sekalak perjuma la ia pasif. Tapi ia berkreasi, ia berusaha, ia tetap kreatif, la berpangku tangan, tapi ia tetap, ya, berinovasi, tetap menciptakan segala upaya untuk banci, ya, erguna i bas kegeluhenna. Enda contoh si pertama si ibahan Rasul Jakup i bas ayat awal, ayat 7. Nehenlah sekalak perjuma. Ya, uga ia tekun nimai. Si peduaken, ya, nina Rasul Jakup, nehenlah tokoh-tokoh, ya, para leluhur, nabi-nabi, si ndatken kiniseran erkiteken nuriken kebenaren Dibata. Erkiteken ndalanken si ngena perentah Dibata, si ngena ate Dibata. Ras i bas kerina perbeben si ihadapina, ternyata Dibata si ngarak-ngarak ia. Umpamana, ya, uga Nuh, ya, uga Nuh icemooh, ya, icaci, malah ia sangat-sangat irendahken kalak si nterem. I bas ia ngelakoken kai si isuruh Dibata, erbahan bahtera, erbahan kapal i datas sada uruk. Cemoohan, ya, fitnahan enda sangat menyakitkan. Tapi Dibata membela Nuh. Ras Dibata ngelamatken Nuh i bas ia setia ndalanken perentah, sura-sura Dibata. Bage pe si peteluken, isingetken uga Job, Ayub, ya. Uga kisah nyata, ya. Kai si ituriken jenda maka upah megenggeng, upah saber ate si icidahken Job, ketekunan Job, la percuma, la sia-sia. Sidah, ya, maka Ayub atau Job seh ku bas kesimpulen. Ia menyimpulkan bahwa Allah turut bekerja dalam segala hal untuk mendatangkan kebaikan bagi anak-anak-Nya. Enda memang tertulis i bas Roma 8 ayat 28, bas Padan si Mbaru, tapi enda inti iman, enda inti kiniteken Job i bas ia menghadapi kiniseran, kai si godaan-godaan, tapi ajaken-ajaken ndeharana termasuk, tapi ia tetap megenggeng, tetap saber, tawakal, tetap ia, ya, setia man Tuhan. Sebab sabar ate megenggeng enda, ya tekun, enda berkaitan ras soal kesetiaan. Ya, erkiteken itandaina Dibata, maka ia la surut, tidak goyah. Sidah hasilna maka, ya, ras enda menjadi kinitekenta pe, maka Allah turut bekerja dalam segala hal untuk memberi, mendatangkan kebaikan bagi anak-anak-Nya. Senina Mamre, Jakup ngajuk kita, gelah kita bagi sekalak perjuma ndai, megenggeng, ya, kreatif, bertekun, ya, perlu inovatif kita, terlebih i bas situasi-situasi pandemi COVID-19 enda, virus corona. Uga kita genduari adi sibegi informasi, lanai sada dua macam penderitaan dampak, ya, stay at home enda. Selain kita terancam dari segi keselamatan jiwa, kesehatan, jelas ekonomi pe kita rata-rata terpuruk. Ya, rata-rata kita enggo sangat-sangat terganggu. La saja e, la saja e. Bahkan dat kami informasi maka erkiteken stay at home enda, erkiteken enggo cukup ndekah, turah kejenuhan. Enggo 3 bulan, mungkin lebih. Akibat kejenuhan, terjadi kekerasan dalam rumah tangga. Enggo lit berdampak KDRT. Ya, bosan. Lanai megenggeng, lanai sabar. Ya, lanai tekun menghadapi si enda. Ya, makana la kita heran genduari. Katakenlah daerah Medan, Sumatera Utara umumna, Medan khususna, si zona merah, tapi perlakuan enggo new normal life. Enggo bebas. Enggo bagi si gelgel, tempa-tempa la lit persoalan kai pe. Ya, protokol kesehatan si ianjurken pemerintah lanai iperdiateken. Labo la ietehna. Enggo lanai peduli. Erkiteken lanai sabar. Enggo mau bebas kembali ke dalam kehidupan semula. Kuakap enda persoalenta, enda pergumulenta, terlebih enda tanggung jawabta sebagai Mamre i bas paksa enda. Uga kita menanamkan, menumbuhkan, ya, mpeseh berita gelah kita tetap sabar ate, gelah kita tetap megenggeng, khususna menghadapi pandemi COVID-19 enda. Senina Mamre, ya, enda gambaren, ya, ada gambar enda tekanen nggeluh, rasa bosan ras rebanna, erbahanca kita lanai sabar. Akibat lanai sabar, kai si terjadi? Kita pe enggo sipandang punjuten. Kita pe enggo sitokoh-tokoh. Kita pe enggo lanai siregan sada ras rebanna. Erkiteken desaken tekanen nggeluh enda kerina. Enda situasinta genduari. Artina sada persoalan, tapi dampakna enda enggo, ya, berkembang. I jenda me kita Mamre perlu ncidahken karakterta. Maka Mamre e me pribadi si tuhu-tuhu sabar ate. Mamre si megenggeng, tekun, setia. Engkai, sekali nari, akhir renungen enda, engkai maka kita harus sabar ate? Sebab janji Tuhan, ya, bagi ninta ndai, Allah turut bekerja dalam segala hal untuk mendatangkan kebaikan bagi semua anak-anak-Nya. Ertina senina Mamre, tek kita maka di balik perbeben, pergumulan yang berat, Tuhan masih bekerja untuk kita. Dibata mereken gegeh kengasupen man banta. Ya. I bas PA-nta, minggu si lewat, lit penungkunen i bas PA Zoom. Uga kita banci genduari enda berbahagia ermalem ate, sebab e temanta. Adi kita genduari kedeta pe enggo tutup, usaha pe enggo lanai berjalan, enggo PHK. Ya. Kai banci, uga banci maka kita berbahagia. Senina Mamre, akap kami justru enda me nilai plus. Enda me nilai tambah kalak Kristen. Kita tampil beda. Kita mampu tersenyum i bas keadaan sekali pe la bagi ukurta. Kita ngasup tersenyum, kita ngasup ermalem ate, berbahagia. Ya, senina Mamre, i bas Roma 5, iogeken kami. Roma 5 ayat 3 seh 4. Enda sada ayat si mpegegehi kita. Ayat 3 nina, Jesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata erkiteken kinitekenta, janah i bas lias ate Dibata e me kita nggeluh dingen ringan. Dage meriah ukurta, sebab lit pengarapenta maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Enda janji Tuhan man banta. Senina-senina Mamre, enda ajaken man banta i bas minggu enda. Ikataken maka megati pe siakap i bas kiniseranta e lanai kita ergegeh. Ya. Tapi tek kita maka arah kiniseran turah saber ate. Arah saber ate erbahanca kita menang i bas pengujin nari. E maka arah pengarapenta, arah pengujin turah pengarapenta, ras pengarapen e la erbahanca kita kecewa. Enda me kegeluhen kalak Kristen. Kita nggeluh i bas pengarapen. La pernah kita kecewa. Pengarapen i bas Kristus e me pengarapen si pasti, si enggo icurcurkenNa arah KesahNa si Badia man banta. Senina Mamre, karakter saber ate enda enggo icidahken Tuhan Yesus i bas Ia nggeluh i doni enda. Saber ras megenggeng Ia, aminna pe iligas. Tapi, ya, labo la banci Ia ngelawan. Tapi Ia la erlawan, la erbalas. Sebab ietehNa guna kai Ia reh, iutus Dibata ku doni enda. Mari dage kita pe Mamre, Yesus sebagai usihenta, khususna i bas ncidahken biak saber ate, setia ras megenggeng enda. Si pengasup kita megenggeng e me litna pengarapenta, si enggo nggeluh i bas pusuhta, e me si nigelari pengarapen si pasti. Seh me paksana i bas kiniseran si inanami kita i bas situasi pandemi enda, la banci kita celus. Aminna turah erbage-bage kiniseran, tapi kita ngasup tersenyum, ngasup denga kita ngataken bujur man Tuhan. Tuhan si masu-masu kita, jadilah Mamre si dem i bas saber ate, ras katawari pe megenggeng i bas kegeluhenna. Amin. Ras kita toto. IajukNdu kami arah kataNdu, Bapa, gelah kami jadi Mamre si megenggeng, Mamre si saber, terlebih i bas kami ngalaken erbage-bage tekanen perbeben geluh enda. Sebab e me kelebihen kami selaku anak-anakNdu, i ja kami ngasup denga ngataken bujur, Ngasup denga kami tersenyum, aminna pe si la bagi ukur kami jadi i bas geluh kami. Enda me nilai plus kami anak-anakNdu, pengasupNdu kami Tuhan i bas e. I bas Jesus reh kami ertoto. Amin. Senina-senina Mamre, si ikelengi Tuhan, mari sikap kita sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kaulah Harapan. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku, ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku, ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku, ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku, ku pegang tanganmu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Senina Mamre ras kita ertoto ras ertoton persembahen, ertoto kita. Malem ate kami, o Tuhan, erkiteken kami anak-anakNdu si dem pengarapen man Yesus, ngasup megenggeng, ngasup sabar ate. I bas keriahen ukur kami enggo ipersembahken kami persembahen pengataken bujur kami. Jadiken persembahen Mamrendu enda jadi alat i bas pelayanen si ilakoken Mamrendu ras gerejandu. Bapa si ni Surga, pasu-pasundu jabu-jabu kami kerina. Pasu-pasundu pendahin-pendahin kami. Ietehndu Bapa uga perbeben kami genduari si erkiteken pandemi COVID-19 enda. Maka selain kami lit i bas tekanen kerna kesehaten kami, Kami pe terancam i bas ekonomi, bage pe lit persoalen-persoalen si turah. Erkiteken kami la ngasup megenggeng, la ngasup sabar ate. Tuhan, pengasupNdu kami Mamrendu, gelah kami banci ncidahken nilai tambah kami selaku Mamre, maka kami ngasup ermeriah ukur ngataken bujur man bandu katawari pe, aminna pe keadaan kami lit i bas perbeben si mberat. Tek kami, Tuhan, di balik penderitaan si turah si lit genduari, enggo isikapkenNdu rancangenndu si terbaik man kami. Maka Dibata turut bekerja, ikut erdahin, guna mereken si mehuli man kerina kami anak-anakNdu. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu sekali nari jabu kami, pendahin usaha kami, anak-anak kami. Pasu-pasuNdu pe pemerintah kami, Tuhan, gelah ia pe tetap la erbosan-bosan, tetap mengajuk masyarakat kami guna tetap berdisiplin, guna matuhi aturen-aturen protokol kesehatan. Terlebih bas piga-piga daerah, itotoken kami i ja daerah zona merah, si seharusna langa terjadi kegeluhen si mbaru, new normal life. Tapi bas praktekna, new normal life ilakoken tanpa ngikuti aturen-aturen protokol kesehatan si lit. Erbahanca i bas piga-piga ingan ertambah-tambah si terpapar akibat pandemi enda. Tuhan, erdahin Kam Bapa, Kam si bertindak nandangi piga-piga si terkait, bage pe i bas situasi keadaan si masyarakat si terkait kerina gelah banci turah kesadaren, lanai ia melanggar aturen-aturen si lit. Enda pertoton kami, Bapa. Enda pengarapen kami, Tuhan. Time kami pasu-pasuNdu man kami si enggo isikapkenNdu. Aloken Kam toto sembah kami. Reh kami bas gelar Tuhan Yesus, si enggo ngajari kami ertoto, ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami durus ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat, Dibata masu-masu kita.